Thangnat aron alo avepin pen harlong kelok kepon atruck raikom saikhi atum kekhangdun. Assam Mala atovar along longle ahemphu atum compensation atangka kipi kechokche aputhak rat aning kangsamse kachepaklang. Bokajan along beneficiary Sanmilan amei kedeng. Kardom, Karbi Prime Time abirta angton pen arjupon ik tha. Karbi Anglong arat aphan ke-ongdung arnam kipipon lasonsi Sangti, Thengpi, Koila pen kedanglok harlong, harlong kelok do-an ta aron kechoklim aron alo kavepin pensi atruck atruck pen joparni jopadap ta roiponbomlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council atum lapen ingnam raikom asaikhi atum kaike amat kelangdun prong ajok Karbi Anglong ahormu abangke nangvirbomlo. Lasonsi pini lethot sitame Hamren Police Station angkang Khanduli atovarpi along raikom saikhi atum methang asai kacheklembom ahut ihum adampar pen harlong kelok kepon thekdunlongsi adampar aphan khangdun cheklo. Bangso aphi dampar along an damsi aron alo mate tipi chalan lapen gari alo sitame hanglo. Bonta thangnat alo ave pusi nangthanlo. Laso ajok dampar abang Hamren Police Station along an vandetlo. Bangso aputhak Additional SP Fitz Ahmed Borbhuya pen kethanpon ateng ke bangso arlong kelok kepon atruck kenep ponlong aputhak nelitum Mines and Mineral asaikam aphan birta palepon tanglo. Bangso kangku aharlong kiphur pen kepon aputhak nelitum lamphoi sitame pabonponlo lapen bangso aputhak ketarliponji aphansi tame sai dengponlo pusi thanpon. 16 তাৰিখ মই অ' চি হামৰেণ পি এছ এখন গাড়ী কান্দুলি ৰোডৰ পৰা পাইছিলে, যিটো গাড়ীত, পাথৰ, বগা পাথৰ, যিটো কোৱাৰ্টজ বুলি কয়, ইংলেণ্ডে পাইছিলে, উইদাউট টিপি গাড়ীখন লৈ আছিলে। গাড়ীটো ধৰি ৰাখি প্ৰিলিমিনাৰী ভেৰিফিকেশ্যন কৰাৰ কাৰণে এইটো আমাৰ mines and minerals department যিটো ডাইৰেক্টৰক সিহঁতক ইনফৰমেশ্যন দিয়া হৈছে ভাৰ্বেলি। সিহঁতে ভেৰিফাই কৰি দেখিলে যিটো টুনাইটো এইটো সিহঁতে F I R এখন, 17 তাৰিখ F I R এখন দিলে গাড়ীটো। সেই মৰ্মে তাৰপিছত আমি এটা কেছ ৰেজিষ্টাৰ কৰিব লগা হ'ল, যিহেতু এইটো কোনো টিপি নাই। আমি হামৰেণ P S case number 15 of 2023 কেছটো ৰেজিষ্টাৰ কৰিলোঁ under section 447, 379, 401 IPC। Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong ahavar Dongka Revenue Circle Office along chokomar SK lapen Mondol asai klembangphu atum pen Assam Mala atovar kaselamponji aphan pura Linchika Sotro Teron arong along longle survey dam kachingbarbe ajok hadak kedo arat atum masapta ning ingsamse pusi lamthe chepaklangpon. Bangso Assam Mala atovar kevan along longle kekondunvek bigha isi ra kotha kethom pen compensation atangka kelong lake lakh throksi ra suri phokep ansi longchot. La-anchot ta kali, non alanglitum kedovek ahem abiri along kacho-e kachosom anta kanohokdun do pusi longle ahemphu pen chethanpon. Hai, Doctor Tuliram sir aphan chiningri alam nangke lapulo. Ilitum Assam Mala alongle along tovar krongni nangkekrong kevan labangke akehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan chiningrilo, me-o alam lo. Sitame isi kachiningri abangke, ilitum abangke aphai ateng pen pulote apoisa kelong pen aphai ateng pen longledet labangke nelitum soteng pulote nelitum ning samselang lapen longle ta pipon-ik. Lason thakthaksi Hemari Ronghang abangphu alongle sitame Assam Mala atovar ahem krongpon plut along kotha hini kekondun pen lakh throk an kipiponchot along masapta ning ingsamsepin pusi jongponlo. Bonsitame halapu longle kotha ebengvet kekondun ahemtun atum ke lakh kep krehini sose kelongpon along ke Mondol atum kipi kepachingbarbe kalilang ma pusi rat atum pen jongpon. Alongle kaparlo-o, kaparlo-o-e. Lapen laso pen atangka apoisa kipi kapamalai le. Lasi nelitum alongle parlo-o. hala parlo nelitum aphan abang ta paisa ong muchot, nelitum parlo u alongle pekong muchot. Lasi laso alongle kaparlo u nangji. Laso paisa abang kipi pamalai nangji, laso ateng abang ke nelitum ta longvek nangji pusi nelitum ahin pen ke, dak nelitum arong kedo-an arat atum ta longle aphan pe long long nino tema. Theklongdun atum anta chemalai le chet ason thakthak si dobom, lasi non nelitum abang ke halaso ateng longpet nangji pusi nelitum arong pen nelitum arong akangbrap anta nangtum aphan nangchoningrilo. Sonthotsi halapu don throksi sose ahemtun atum sitame longle kekon pen kachelong nangji atangka kelongdundedet ajok kechokchevek mondol atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Land and Revenue EM Amarsing Tisso atum ingsaipon nangji pusi hadak arat atum pen sodak pen kehang pedopon. Lasi neli ahin pen kipudamji abang ke lapu helo, la mondol lapen ke SK alanglitum aphan abang ke kipi kepajir anuttin abangphu aphanta chingba be chingdonde lapen alongle dam-o atum aphan abang ta tangka kipi komhek, alongle kedam kom-o atum aphansi tangka kipi abang ke-ong. Lasi la mondol SK abangphu atum aphan keklem, lahai keklem chokche ajoine pen lasi Sar Tuliram Ronghang atum kethe keding atum lasi un-an abang ke la mondol SK atum aphan un-an ke sodak pen ingsai nangpo pusi neli ahin pen abang ke neli ke ningje thek chot. Assam Mala atovar kevan along kelong nangji ateng atangka nangpipe pulote nelitum alongle ke pipon thekthelo. Atheke longle ke kam kelo mate chingjokjelo puta hadak arat atum pen ningjepon rinti. Atheke Assam Mala atovar kevan pen kedengpon along longle kanohok tunvek ke keduk keboidet arat atum saiding. Tangte lapuson bidi kanglim keklem pen tangka kechopanglim atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kopi kangsai pedoji puta havar arat atum pen ningjepon rinti. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. BJP Bokajan Mondol Committee kachepatirpi ponsi Bokajan LA keparlo lakhai 23 Bokajan MAC constituency angkang apharman pini Bokajan Sports Complex Auditorium Hall along BJP atum ningkan sirkep kechok Prime Minister Narendra Modi kejapon along keklem kedam aputhak beneficiaries sanmelan amei kangnipon. Jaimek ateng pen adap porphai kre-isi apor pen Purna Bahadur Chetri pen kachephempupon amei along aluhi aman pen BJP KADC amaiphu Roland Killing chetongdun. Manpeng aluhi aman pen MAC Madhurya Dhekial Phukon, BJP state along klembang Jugeswar Siam, Bokajan Municipal Board Chairman Binod Kumar Shah, Ranjit Rai, Badi Chetri, Soneswar Mech lapen Ward Commissioners atum chetongdun. Mei along kachetongdun aluhi atum pen ningkan sirkep keklem kedam along kopipi klempon tanglo ma lapen kopi klempon nangji alam aputhaksi chethan chepareponlo. Lasi lason kemesen kejapon abang kedokok ajok kachingthurponbomlo pusi lam ningjepon rinti. Lasi puthot kevangji 2024 aningkan MP kilik along ta puthot ongdung avote jokponsi pahaipon nangpo pusi Ranjit Rai pen ningjepon. MAC Madhurya Dhekial Phukon pen kaningjepon ateng ke ningkan sirkep BJP kejapon along Bokajan along ta penang an chingthurdunlo. Bokajan Sports Association Complex, EKAC along Science Stream kangpupon, Hanjanglangso along 100 bedded hospital, Balipathar along Central School, anparta so-arlo atum aphan Orunodoi scheme, Self Help Group lapen kaprek kaprek ason amung kerap pajirponlo. Tovar lapen kaprek kaprek kachingthur ason dengponlo pusi Phukon pen pangdakpon. Mei along BJP Mondol, Mohila Mondol, Yuva Morcha atum pen bang suri sose atum chetongdunsi mei ardi pidun. লগতে এই পাহাৰীয়া জিলা কাৰ্বি আংলঙৰ তথা বোকাজানৰ প্ৰতিটো পৰিয়ালে আমি আজি উপলব্ধি কৰিব লাগিব। তাৰ বাবে আজি মত বিনিময় কৰিবৰ বাবে আজি আমি আপোনালোকক মাতিছো আৰু আপোনালোকৰ পৰা আমি দিহা পৰামৰ্শ আৰু আশীৰ্বাদ বিচাৰিবৰ বাবে এই সভাখন আয়োজন কৰিছো। শ্ৰদ্ধেয় ৰাইজ তথা মাতৃসকল, যোৱা 9টা বছৰে আমি প্ৰতিটো পৰিয়ালৰে কিবা নহয় কিবা এটা সহায়ৰ হাত আগবঢ়াবৰ বাবে চেষ্টা অব্যাহত ৰাখিছো। আজি এই বোকাজান BSA প্ৰেক্ষাগৃহত প্ৰায় 600ৰো অধিক বেনিফিচিয়াৰী ইয়াত উপস্থিত আছে। প্ৰত্যেকেই নহয় প্ৰত্যেকেই কিবা এটা আঁচনিত অন্তৰ্ভুক্ত হৈছে। কোনোবাই যদি অৰুণোদয় আঁচনিৰ জৰিয়তে কিবা এটা সহায় পাইছে, কোনোবা আই মাতৃ বৃদ্ধ নহ'লে বিধৱা পেঞ্চন পাইছে। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Kardom, neli men ke Minoti Teronpi, arong men ke Dholajan Sarmen Rongphar arong. Pen neli keso ke lahelo je, neli te bang arjon eri arjon keso ketimi kechorot kedo. Lasi along along ahin ahin a biji adavai ke-en pen ta keso keme angthek chelongledetlo. Pen kechelang ta Bokajan, Diphu, Golaghat la anta pharmacy along anta chelang-etlo. Seta keme angthek chelongledetlo. Lasi non agom longlo je nanglitum la arjo pini Amar Jivan adavai, Ayurvedic adavai la kecho pensi non keme angthek chelonglo lasi. Klardak pen kachiniji aphan 7552645579 along humri iknon. Karbi Anglong Police atum chepatirpi ponsi pini Vosik niphai 19 arni adap porphai 9 apor malom pen Diphu SP asai hem pen chingrumsi anti drugs aputhak kacheroktok kepadoji aphan riders atum pen bike kepachejeng asai kedeng pensi Bokajan rongsopi an pale ponlo pusi birta longpon. Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia APS arideng pen ingpu ponsi bike pachejeng chengponlo. Labangso bike kepachejeng along Jambili MC, Bulls of Assam MC, KAMC, Vojaru MC lapen Eastern Enfielders MA phli bike riders asong atum chetongdun. Labangso bike kepachejeng along riders songphli pen bang 60 sose abangphu abangphi atum chetongdunsi ardi pidun. Labangso bike kepachejeng pon jasemet lake Say No to Drugs, drugs aputhak kacheroktok mate drugs kehingno lapen drugs kecho pen che-o nangpo lapen pavir nangpo pu aputhaksi ardi kipipon pusi teams akehoi Sanjeev Tokbi pen pachinipon. এইটো আজি মানে আমাৰ কাৰ্বি আংলং district police organise কৰিছে, কলেবৰেশ্যন। আমাৰ চাৰিটা মটৰচাইকেল ক্লাব আছে, য'ত জাম্বিলি আছে, বুলছ অফ আছাম, তাৰপিছত আমাৰ ওজাৰু আৰু ইষ্টাৰ্ণ এনফিল্ডাৰ্ছ। সেইটো আজি ৰাইড যোনটো উদ্দেশ্য হৈছে, সেইটো হৈছে আমাৰ ড্ৰাগছৰ এগেইনষ্টত, চে ন' টু ড্ৰাগছ। 25 তাৰিখত যোনটো মানে অল ইণ্ডিয়াত মানে যোনটো anti drugs drive কৰি, সেইটো আজি আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট পুলিচে এটা অৰ্গেনাইজ কৰিছে। সেইকাৰণে আমি আজি এইটো ৰেলীটো আজি ৰাইট SP অফিচৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি আজি বোকাজান এইটো CCI ফিল্ডত আমি শেষ কৰিছোঁ। ইউথবিলাকে তাৰমানে ড্ৰাগছ ল'ব নালাগে। যোনটো ড্ৰাগছ হয়, সেইটো মানে মানুহৰ লাইফটো ধ্বংসহে কৰে। অলপ সময়ৰ কাৰণে হয়তো থাকিব ভাল লাগিব পাৰে, কিন্তু ফিউচাৰ মানে গোটেই ফেমিলি ধ্বংস হৈ যায়। সেইকাৰণে আমি টোটেলি ড্ৰাগছটো এভইড কৰিব লাগে। সেইকাৰণে আমাৰ শ্লোগানটো হৈছে চে ন' to drug. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Borpathar Police Station angkang lapen Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Vophong Asar arong amekar lapen MS Koilamati LAMPS chunbang Mohon Singh Teron kedamtang penang an arni pen inut achor lapen asomar kedolor asarpimar pen chingkisi amek chepalangno asai choklemlo. Jon 100 acheinong pathilote ateke ta kithilo pu asar lamthe sonsi Koilamati LAMPS chunbang Mohon Singh Teron setame lapuson meklangno nolangno asai kachoklem aphong ke-ongthu parpik ajok kedamtang Vosik niphai 8 arni abangke meklangno kachomatha asarpimar achor pen rong asor kethekdun longlok ajok rat along nangklang hamlo. Bangso aphi rong asar Raj Teron angno chingvai chingsai ponlo. Bonta adai kedovek Koilamati LAMPS chunbang Mohon Singh Teron abang amethang adai kedo chetheklongsi hem pen kajui. Bangso ajok kekajui Mohon Singh Teron aphan kiri tarlipji aphan pura Anil Teron, Sonjoy Teron, Second Teron lapen Hunson Teron labangpi atum aphan arpu pekponlo. Bonta pini arni anta Mohon Singh Teron aphan kelonglerek ajok kesung kephovek arloso lapen ahem asor atum abangke thangnat akangsai longlesi alam aphi-ong na ingsamri ong asonsi thekponlo. Lasi kesung kepho asarpimar ahin pen abangke Mohon Singh Teron aphan ajat abidi pen setame ri pamesi ahokpet akangsai longvek nangji pusi pherangke athengno ningjepon. Neli kipu ke nengsai pivek nangpo. The non neliphan lapulo pu kalilo aphrang mo kevangjilang anta mo lason bompo. Choningri ingtunglo la neli keduk kesung along an sitame nangkerapdunji aphan so-arlo asong aphan sitame choningrilo. Oh, lake ahok lake aphrang ne bi ko-an no class 9 ne 10 ne along penlo la Mohon Teron ke. Alang choklem abatai batailo, dopiklo, ako non la nehem asor ta phudunlo, ako la nehem asor aphan jongsi choklemdet pusita alang ri pithekthe ako ingsai pithekthe te lake mo next time ta ako lake choklem veklang lake neli ahin pen pudaklo. Ilitum rong arat ahin pen abangke adai kedo Mohon Sing Teron aphan ri pen longserak si ahokpet akangsai kipivekji aphansi chesiklo. Athe adai kedo abangphu abangke adai areng setame patuvek nangpo pusi rong asar Raj Teron pen pherangke athengno ningjepon. Pen kiri Tarlip Selang aphan kevan pen puthot Chinthong Ronghang Amei, matangte, kadokave rong arup, arat atum pen chingki chethan Selang le aphan mesen akangsai, ahokpet akangsai kipiponji aphan, kechokche abang aphan adai ke-enponji aphansi netum abangke, kenanglo non abangke. Sitame netum abangke kiri, ji aphan akesung dokok ajoinesi nonputa nelitum labangso alam abangke netum ing-anglang asonlo dokoklo. Nanglitum, alanglitum aphan kepek, bangso arpu kepek ateng abangke methang asai kecheklem aphansi choningrilo. Lapen alanglitum jongsi, bidi sore ave pusitame rong asar pen lapen rong kethe keding atum pen bidi sore ensi kopusi keklemji ma. Alangtum det abang le thekthe setame, bidi sore en pen ning isi itum kadokave rong isi rat atum, hem isi pen ning isi dosi keklem rapji aphan ta alangtum aphan choningrilo. Bokajan pen Anand Terang lapen Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.